Halo guys, hari ini katong akan buat video terbaru dari Frankie Ambon TV yang bergenre pop Papua. Nanti tamang-tamang dong ikuti e. Rapper dari Ambon, Ersal Blae. Kalo tamang-tamang dong mo cek antua, antua jua pung channel YouTube jua ada. Apa, Ersal Blae Official ka? Iya. Itu sudah? Untuk beta punya lagu-lagu, untuk video-video beta masih percaya ontua ini, Roland Pati. Ontua punya senjata yang selalu ontua gunakan ini. Tamang-tamang jua kalo mo cek ontua ini, ontua pung channel namanya CJ Molukke. Nanti tamang-tamang dong bisa cek, katong taru akang di deskripsi. Dong ini antua ni pelaku utama ni, si Mauren Tarsole. Antua yang nanti bawakan katong pung lagu ni, pop Papua yang berjudul Memilih Akhiri. Ini katong punya proses pembuatan video untuk lagu terbaru dari katong. Samua berlokasi di lapangan Mandala di Karpan. Bagaimana, basudara? Lapangan di Karpan keren to? Ini lapangan bola. Lapangan bola yang sekarang katong ada di tempat ini. Ini kalo di Ambon ini namanya di Karpan, di depan sport hall. Katong pung ada lai ni, ade satu ni, baju kuning. Ade nama sapa, ade? Jessica. Ah, Jessica. Ini kalo mo perlu deng dia mo jadi model, bisa telepon dia ini sudah ni. Nama Jessica sama deng beta pung bini pung nama. Nama Jessica lai. Iya, nama Jessica. Oke, danke, ade. Oke, basudara, ini skarang katong pung rapper kadua ni. Tadi beta balong sempat ambe dia. Wahid. Dia punya channel YouTube itu nama apa, bro? Reparasi Hip Hop. Reparasi Hip Hop. Su stenga ni, basudara, ya, lia. Mantap. Di dalam lagu ini katong punya dua rapper, satu Par Ersal, satu Bro Wahid. Bapa No, Bapa No, ada salam dari antua ini nih. Iya, salam. Salam kangen. Antua bilang salam kangen, Bapa No. Pa Ivan, stay tune terus, Pa Ivan. Danke untuk supportnya, Bapa No, danke untuk supportnya. Tong pung artis satu nih, suaranya kuat. Rocker. Never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm Sesi pembuatan video klip. Semoga basudara dong dari awal sampe terjadinya, teman-teman dong kalo like, komen, dan kalo bisa share jua. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Ambil wae pung lagu ya, itu untuk saran dari Pak. Basudara dong, liat katong punya setelan. Tie me to someone who will love me, yeah. Wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air. And that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. Main, main. Katong pung proses pembuatan lagu ni. Banting, banting.